Moin an häerzlech wëllkomm hei bei der drëtter Episode vun eisem Minecraft Highlander Staffel Nummer 2. Wéi ëmmer ass d'heiten de Menü-Video, dat heescht der kënnt iech eng Perspektiv erauswielen, klickt einfach op een Numm do deen der gesitt an da kommt der direkt bei deem seng Perspektiv. Ech ginn iech natierlech erëm puer Sekonnen Zäit. Einfach op ee vun den Nimm op dem schwaarze Bildschirm do klicken. Also sou schwéier ass déi Decisioun elo wierklech net. Just op een vun den Nimm do klicken. Dajee! Bon, wann, wann s du keng Loscht hues do drop ze klicken, dann war et dat eben. Bon, ciao.